I en plezir pour rezwenn zot pour nou bann nouvel spor. Volleyball, move konmansman nouvo sezon apre ki bann match Shield Federasyon ki ti lo progranm ozordi pa'n zwe apre ki serten lekip konsernen ti boykot sa de rankont. Pour fanm, se Island Waves ki ti apel Praslin Girls oparavan ki nouvo sanpyon apre ki zot oponan ASU ti refize pour zwe sa enn match. Enn bann rezon ASU sanpyon lig, i ki sa lekip Pralinwa ti pe ganny drwa zwe avek zwer etranze ki zot transfer enternasyonal pa ti ankor konplete. Sa match Shield Federasyon i touzour sa enn ki sezon volleyball i konmans avek, kot la sanpyon lig i rankontre sanpyon Lakoup Federasyon. E ozordi, sanpyon lig ASU ti sipoze zwe kont sanpyon Lakoup Federasyon Island Waves, ansyen lekip Praslin Girls. Anviron 3 er apremidi, apre ki tou bann formalite ti'n konplete, lekip ASU ansanm avek lekip zonm Swim Loupals ti'n anmenn en protestasyon konmkwa en zwer dan sa lekip Pralinwa, Alfred Rose Derima, pa ankor konplet son transfer enternasyonal. Nou'n dir pour dir i annan de zwer ilegal ki pe zwe dan tim Praslin Girls. E si zot pe zwe, nou de zwer osi sipoze zwe, nou de zwer ki'n ban. Be it seems ki kanmenm federasyon in ganny sa bann, FIVB in kontak federasyon, in ekrir, in anvoy email pour fer konnen, pour dir tou bann zwer etranze ki pe zwe dan okenn lekip, whether zot pe travay, ouswa zot in desann ekspreseman pour zwe volleyball, zot bezwen annan en International Transfer Certificate. Nou fek ganny en let la ki pe dir nou pour dir zot pa pe zwe sa game akoz dan sa lot tim i annan zwer ki ilegal, ki zot transfer pa ankor konplete. Nou federasyon, nou'n meet yer swar. Ordinerman nou meet Merkredi, nou'n meet yer swar. Ziska papye kot nou'n gannyen kot FIVB, tou le de tim, zot transfer i ankor in progress. I annan zwer dan ASU ki zot transfer in progress, i annan zwer dan Praslin Waves ki zot transfer in progress. Nou, konman responsab volleyball, e konman sa pou napa okenn lenpak lo lig, i premye game sezon, nou'n deside pour dir les zot sa de tim zwe, en fason, depi yer nou pa kapab antre lo VIS, en fason, dan semenn prosenn, tou keksoz i ava legalize. Apre ki refri ti sinyal le de lekip pour pran zot pozisyon lo court, ASU, touzour apiye par Swim Loupals, pa ti reazir, e la, dapre regleman, refri Freddy Poris ti deklar Island Waves sanpyon sa Shield Federasyon. Nou'n en pti pe mekontan akoz vi ki nou'n vin la avek en bi pour nou vin fer final, vi ki nou bann siporter sorti Praslin osi in vin deryer nou pour donn nou sa sipor, nou en pti pe dekouraze akoz nou depans bokou pour nou vin isi, e en pti pe dezapwente akote. E pour zonm, match ti devret ant Swim Loupals e Premium Spikers, me ankor sa enn pa ti zwe apre ki le de lekip pa ti menm mont lo court. La ti ankor annan protestasyon vize ver Federasyon Volleyball. Sa match ti'n progranmen pour 5 er apremidi, me ver 4 er edmi ti aparan ki sa match pa ti pou zwe pour le senp rezon ki le de lekip pa ti mont lo court pour warm up, pourtan tou le de ti prezan Palais des Sports. E tou ti konfirmen 30 minit pli tar, letan ki refri Ralph Dodin ti zis sinyale ki sa match pa ti pou zwe. Dapre ansyen manager Swim Loupals, Hugues Hoareau, zot pe anmenn zot sipor anver le de zwer Born, Jerina ek Mariel. An plis, zot pe osi proteste kont serten desizyon ki Federasyon Volleyball in pran. Federasyon ki get zis towards zot personal agenda, pa an faver volleyball. Jerina ek Mariel in fer en fot, wi. I fer 2 an ki zot anba sispansyon. Nou'n fatige demann chairman federasyon. Mwan personnelman, mon'n deza zwenn li avan klib sanpyon ki ti pe al Madagascar pour larg sa de zwer. E mon annan dokiman ek mwan, black and white, ki Msye Terry Servina in anvoy Zone 7 pour anpes Mariel ek Jerina zwe. Zot kapab dir Anse Royale ki deryer tou sa. Pa Anse Royale ki deryer tou sa. Se mwan, Hugues Hoareau, as en sitwayen Seselwa. Mon napa nanryen pour fer ek Swim Blue anymore. Swim Blue i annan en nouvo prezidan. Swim Blue i annan en nouvo management. Mwan, mon en sitwayen Seselwa. E ozordi, piblikman, me Msye Ronald Wong in fail sa federasyon volleyball. Nou ki nou pa aksepte dan Premium Spikers nou, mwayen ki ganny servi pour dir sa keksoz i mal. I pa konsern nou sa mwayen ki ou'n servi nou. Nou, nou zwe volleyball nou. Sa bann issue, i bann issue egzekitif, nou pa dan egzekitif nou, nou bann zwer volleyball. Konmsi mon pe dir, mon pa en dimoun i kapab mal enterprete. Pa mal enterprete. Donn sa keksoz son plas, son lenportans. Ou konpran mwan? Mon pa dir pour dir sa ki ou pe dir i mal mwan. Selman met li dan perspektiv kot i byen. Zot pe kree disrepute pour federasyon. Sa osi en ka pour peye, en. En ka pour ganny zize. Akoz zot pa form par avek Anse Royale, zot. Zot, zot anrezistre konman Swim Blue. Anse Royale i anrezistre konman Anse Royale. Pa Swim Blue ki ti pe al zwe kont Anse Royale. Mon krwar lozik zot war. Si mon pa dan ou lakaz, mon napa drwa vin pran par, vin dan ou lakaz. Si ou a zwe deor, se pa dan mon lakaz. Reste avek volleyball, bann rankont lig i ekspekte konmanse demen avek kat rankont ki pou zwe Palais des Sports. 2 er pou annan de match dan rankont fanm premye divizyon, Cascade pou rankontre lekip Saint Michel Sisters, e dan match zonm premye divizyon, Neo Boys li pou zwe kont lekip La Digue. Lot de match pou konmans 3 er edmi, ankor i de match premye divizyon, dan rankont fanm, Mont Fleuri pou zwenn City Ladies, ki oparavan ti apel Friends, e match zonm i Beau Vallon kont lekip Tonio. Mon pou kontinyen avek foutbol, nou vwar rezilta bann rankont preparasyon pour nouvo sezon, bann match ki'n zwe ozordi. La Digue, La Passe i fer viktwar 4-1 lo Côte d'Or, e Praslin ti annan viktwar 1-0 pour Light Stars lo Revengers. E lot match ki ti zwe Stade Unité, Saint Michel e Victoria City, zot, zot kit lo draw 1 lo 1. E apre dan beach soccer, touzour dan bann match ki'n zwe ozordi, La Real Maldives in bat Sorry 9 lo 6, Sunrise li fer viktwar 6-1 lo MLUH, e dan dernyen match dan lekip One Stone ki bat Equity par 8 gol lo 4. Nou lot size i atletik, ankor reportaz lo sanpyona bann zenn ki ti fer resaman. Ozordi nou pou vwar performans bann atlet dan bann levennman ki fer lo laplenn. E la, ti annan se atlet klib ASO, Joshua Onezime, ki ti fer enn bann pli bon performans, e sa ti dan levennman sot an oter. Bann detay avek Jefferson Kilindo. Dan sot an longer pour bann fiy, atlet Port Glaud Shooting Star, Natasha Chetty, ki ti envite, ti fer en performans remarkab, 5 met 62, me ofisyelman, dan premye pozisyon dan sa sanpyona pour bann zenn, ti atlet Perseverance Arrow, Anisha Lozaik, ki ti'n donn son klib en sel viktwar dan sa sanpyona. Son performans ti 4 met 07, e dezyenm pozisyon ti atlet Top Racers, Tasha Labrosse, avek 3 met 90. Touzour dan sot an longer pour bann garson, se atlet klib Port Glaud Shooting Star, Clint Stravens, ki ti fini antet avek 6 met 33, i ti bat Alexander Gilly sorti klib ASO, ki son performans ti 5 met 89. Ti annan en bon pe partisipan dan sot an longer la, Joshua Onezime ti termin trwazyenm avek 5 met 59. Nou aprezan bouz dan sot an oter, kot lo kote bann fiy, Natasha Chetty ti la pour sey pous bann zenn konman en junior, me venker pli zenn ti Nisha Esther avek 1 met 35, Julie Abdelhak Sali ti dezyenm. Lo kote bann garson, ti annan plis partisipan dan sot an oter. La favori ti Joshua Onezime ki ti sot 2 met oter, sorti klib ASO, i ti'n bat Sean Jean ki ti'n selman reisi 1 met 75, e Gilio Helen ti'n reisi 1 met 50 dan trwazyenm pozisyon. Dan javelin pour bann fiy, Rabella Bonne sorti Anse Royale ti venker avek 28 met 93, i bat Latifa Lorette sorti dan Top Racers ki ti'n reisi 16 met 21. Apre, dan javelin pour bann garson, venker ti Don Henry sorti Top Racers avek 32 met 98. Dan dezyenm pozisyon ti Gaël Ladouceur avek 23 met 98. E Sean Confiance ti trwazyenm avek 14 met 37 konman son meyer performans. Shot put pour fiy, sel konpetiter ti Shamira Changwai sorti dan klib Inner Island, son meyer performans ti 7 met 98. Pour bann garson, ti annan trwa atlet, se Ronnie Bristol sorti klib Top Racers ki ti dominan avek son performans pli siperyer, 13 met 52. Dezyenm pozisyon ti Arnaud Albert sorti Perseverance Arrow apre reisi 10 met 40. E trwazyenm pozisyon ti al pour Don Henry avek lesey 9 met 57. Henry ti'n osi domin diskus ek marto apre ki ti le sel konpetiter dan sa de levennman. Dan diskus, i ti fer 30 met 15 e sa atlet Cliff Top Racers ti reisi 42 met 30 dan marto. E pour nou, se la ki nou ariv a lafen nou bann nouvel spor pour ozordi. Plis aktyalite sportiv, byensir, zwenn nou ankor demen.